Tere hommikust! Ma jätkan siis põllumajandusteemadel, aga hoopis teise nurga alt. Mina räägin oma ettekandest taimede käitumise varieerumisest Arabidopsis thaliana ehk eesti keeli hariliku müürlooga näitel ning arutan seda, kuidas seda taimede käitumise teadmist võiks rakendada põllumajanduses. Põhjus, miks see teema oluline on, on eelkõige sellepärast, et üha kasvav maailma rahvaarv sunnib meid leidma uusi mooduseid, kuidas tõsta saagikust juba olemasolevate ressurssidega, eriti kuna uut harimiseks sobivat põllumaad niisama lihtsalt juurde võtta ei ole. Viimase 50 aastaga on tegelikult põllumajandus teinud juba väga meeletult suure arengu. Peamiselt suurim kasv saagikuses toimus 60-ndate, 70-ndate aegu rohelise revolutsiooni ajal, kus võeti kasutusele uued vähendatud konkurentsivõimega lühema kasvulised sordid ning hakati põlde ulatuslikumalt väetama. Praeguseks on aga see saagikuse kasv aeglustunud, mis tõttu oleks vaja leida mingisuguseid uusi mooduseid, kuidas seda taas tõsta. Ning üheks selleks võikski olla taimede käitumise lähenemine, ehk siis hakata aretama taimi sobiva käitumise suunas selle asemel, et manipuleerida mingeid konkreetseid anatoomilis-morfoloogilisi tunnuseid. Ning esmalt enne selle juurde minemist oleks väga hea teada, kuidas, kui suurel hulgal või kui suurel määral taimede käitumine üldse varieerub ning eelkõige huvitab meid see, kui suur on see varieerumine ühe liigi siseselt. Kui inimeste ja loomade puhul on intuitiivselt selge, mida käitumisel mõeldakse, siis sessiilsed närvisüsteemid taimede puhul võib siis segaseks jääda. Taimedel defineeritakse käitumist kui võimet muuta kasvu vastavalt naabriidentiteedile. Ja on näiteks katsetes poollooduslike rohumaade liikidega näidatud, et koos kasvades pärsivad üksteise kasvu kõige vähem need liigid, kes ka looduses on harjunud koos kasvama. Ning on pakutud, et see võib olla ka üheks põhjuseks, mis soodustab liikide koos kasvamist suure liigirikkusega niitudel. Ning seega võib vastavalt olukorrale kõige kasulikum käitumismuster varieeruda ning taimedel on valik, kas konkureerida või teha koostööd. Konkureerimisel mõistatakse isekatel eesmärkidel suurendatud ressursside allokatsiooni organitesse, mille abil on võimalik konkurentsis võita, ehk siis peamiselt nendeks lehed, varred või juured. Ja see on igati mõttekas strateegia olukorras, kus on palju konkurente, sest vastasel juhul varitseb oht, et ressurss napsatakse eest ära. Näiteks üks taim kasvab teisest palju kõrgemaks ja oma lehtedega varjutab naabreid ja naabritel ei ole enam võimalust kasvada, sest et neil ei ole enam ligipääsu valgusele. Üheks traagilisemaks konkureerimise näiteks on aga majandusteoriast tuntud ühistvara tragöödia, mida võib lihtsustatult sõnastada kui ühise ressursi eksploateerimist isekatel eesmärkidel. Ning see tekib olukorras, kus on mingisugune ühine ressurss, millele ligipääs on kõigil vaba ja sellisel juhul on alati mõttekas ressurssi tarbida. Sellepärast, et sellest ressursist saadav kasu on isiklik, aga selle ressursi vähenemisest või ammendumisest tuleneva kahju peavad korvama kõik kasutajad võrdselt ja nii ei ole tulud ja kulud omavahel tasakaalus. Seda terminit verdmides Garrett Harding kasutas näidet ühisest karjamaast ja kariloomadest. Ja sõltumata sellest, mis seisus see karjama on, on alati mõttekas sinna lisada üks loom juurde, sellepärast, et loomast tulenev kasu on isiklik, ülekarjatamisest tulenev kahju, pärast aga peavad kannatama kõik võrdselt. Seega, et vältida ühisvara tragöödiat, oleks võimaluseks valida koostöö tegemine konkureerimise asemel. Kuid koostöö tegemise väljarenemine ei ole sugugi lihtne. Peamiselt mänguteoriast tuntud vangidilemma põhjal, mille kohaselt on vastastikune koostöö tegemine alati kasulikum kui vastastikune konkureerimine, aga kõige suurema kasu saab mängija siis, kui petta ausat partnerit, ehk siis kui käituda isekalt koostöötegijate seas, mis teeb selle süsteemi väljarenemise ääretult haavatavaks. Seega on vaja mingit muud motiivi, mille pärast kui et lihtsalt puhas isetus. Üheks võimaluseks on hõimuvalik, ehk siis sugulastele suunatud altruistlik käitumine, et vahel on mõttekas
loovutada midagi nende nimel, kellega jagatakse midagi ühist, ehk siis bioloogias on selleks peamiselt ühised geenikoopiad. Ja ka taimedel on näidatud, et mitmed liigid suudavad eristada sugulasi mittesugulastest ning sugulaste juuresolekul kasvatatakse vähem juuri või lehti. Teiseks valiks võimaluseks on aga grupivalik, mis on idee, et valik ei toimu mitte üksikute indiviidide, vaid gruppide tasemel. Kui edukus sõltuks vaid gruppi liikmelisusest, siis ei oleks mõttekas käituda isekalt ja teisi alla suruda, vaid pigem hoida ise end veidi tagasi ning lasta võimalikult paljudel panustada edusse. See teooria oli ääretult populaarne kusagil 70. ajal, aga praeguseks on evolutsioonibioloogid tõestanud, et ta saaks looduses toimida vaid ääretult piiratult tingimustel, mis tõttu tõenäoliselt arvestatavaks evolutsiooniliseks juuks ei ole. See vastu, kui minna süsteemi, mis on inimese kontrolli all, siis on näidatud kunstliku valiku tingimustest grupivalikud toimivad nii taimedel, mardikatel ning on ka teadlasi, kes arvavad, et see peaks olema põllumajanduse aluseks. Ja põllumajandusest on juba edukas näide olemas kanade peal, kus grupivaliku abil suurendati kanade aastast munatoodangut kuni 260% ning agressiivsuse vähenemisest tulenev suremus langes 60%. Ja nii jõuamegi selle eksperimendini, millest ma oma töö kirjutasin. Ka meie töörühmal, ehk siis taimede evolutsioonilise ökoloogia töörühmal, on plaanis läbi viia eksperiment, kõigemini see eksperiment on juba käimas, uurimaks, kas läbi grupivaliku on võimalik taimi aretada koostööltimaks. Aga esmalt on vaja leida mingisugune mõõdukalt agressiivne fenotüüp, millelt seda aretustööd alustada, millel oleks veel aretusroomi sobivas suunas. Mudelorganismiks valisime hariliku müürlooga, mis on taimeteaduses väga laialdaselt kasutatav liik. Tegemist on üheaastase kosmopoliitse levikuga liigiga, millel tuntakse kümneid, kui mitte sadu ökotüüpe, ehk siis mingist konkreetsest geograafilisest piirkonnast pärit kogutud seemneid, mida kasvatatakse siis laborites. Eeldusel, et erinevates geograafilistes piirkondades arenevad välja erinevad või et seal erineva keskkonna mõjul on kohanetud erinevatele tingimustele, on siis ka erinev vegetatiivse kasvu ja seemnetoodangu optimeerimine, mis on tulnud erinevatest konkurentsisuhetest. Ning seetõttu viisime läbi selle eksperimendi. Teine Arabidopsise eelis on see, et tegemist on kiirekasvulise liigiga. Seemnete külvamisest uute seemnete valmimiseni kulub kõigest vaid umbes 2 kuud. Ning seega siin katses kasvatasime 20 Arabidopsise ökotüüpi, mille päritolumait on näha siit kõrvalolevalt kaardilt. Taimi kasvatasime sellistes 44x25 cm kandilistes pottides, nii et ühes potis oli ühe ökotüübi monokultuur. Koos kasvasid siis ühe ökotüübi taimed. Ning külvi tiheduseks oli 1050 cm poti kohta, mis vastas umbeles 1,05 ruutsentimeetrile taime kohta. Ja sellist suurt tihedust oli vaja selleks, et luua tugeva konkurentsiolud, et saaks suurida taimede vahelised interaktsioonid oleksid võimalikult vahetud. Kui taimed õitsesid, siis jagasin poti kaheks. Üks pool maapealse ja maaluse biomassi kogumiseks ning teine pool hiljem seemnete kogumiseks. Põhjus, miks biomassi ja seemnete kogumine toimus erinevatel aegadel, oli sellepärast, et seemnete valmimiseks pärast õitsemist hakkavad taimed ära kuivama ning hiljem ei ole enam võimalik juuri, neid peeneid juuri turba kiududest eristada ning paraku just turvas mulla sekul kasvab see liik kõige paremini. 20 külvatud ökotüübist jäeti 3 analüüsidest kõrvale sellepärast, et alla 5% seemnetest idanesid. Kuna eesmärgiks oli uurida taimede kasvu ja käitumist tugeva konkurentsioludes, siis kui alla 5% seemnetest idanesid, siis need taimed kasvasid hõredalt ning interaktsioonid olid eeldatavalt nõrgemad, mis tõttu neid sobivaid olusid ei olnud. Üks ökotüüp on kõrvale jäetud sellepärast, et polnud piisavalt seemneid, et seda külvata kogupoti jagu, mis tõttu puuduvad andmed maapealse ja maaluse biomassi kohta.
Järelejäänud 16 ökotüübist 12 tootsid seemneid. Neid neljast mitteviljakast ökotüübist üks õitses ja kasvatas kõtresid, aga need kõdrad olid hästi kidurad ja pisikesed ja need osutusid täiesti tühjadeks. Kui see üks ökotüüp vähemalt üritas õitseda, siis see vastu oli kolm ökotüüpi, mis ei suutnud õitsema minnagi. Ja üheaastase taime puhul on selline käitumine hästi kummaline, mis tõttu on need ökotüübid lähema fookus alla võetud ning see tõttu on analüüsitud eraldi viljakaid ja mitte viljakaid ökotüüpe. Viljakate ökotüüpide analüüsist on näha, et ökotüübi taimedel ei esinenud vahet allokatsioonis võsu ja juurte biomassi vahel, vaid seos oli allomeetriline, ehk siis suuremat lehtedega taimed omasid ka suuremat juurestikku, ning seega olid lihtsalt ökotüüpe, mis olid oma kasvult suuremad ja ökotüüpe, mis olid oma kasvult väiksemad. Samas seost kogu biomassi, ehk siis võsu ja juurte summa ja seemne toodangu vahel leida ei õnnestunud, millest võib järeldada, et suurem kasv tingimata edu seemne toodangus ei taga. Samuti ei õnnestunud leida seost ellujäämuse ja seemne toodangu vahel. Ellujäämuse all on siin mõistetud külvist seemne tootmisealiseks saanud taimede protsenti, mida võib teisiti tõlgendada ka kui lõptihedust. Ning siit näiteks nende ökotüüpide varal on näha, et sama lõptiheduse juures võib seemne toodang varieeruda kuni viiekordselt. Ning tõenäoliselt on selle taga põhjus erinevas ressursside allokatsioonis vegetatiivsetesse organitesse, mis võib heita valgust sellele, missugustele keskkonnatingimustele kohatud on ning seal kohalikul tasemel võib selline kasv ja selline käitumine igati mõttekas olla. Nagu ennist mainisin, siis erilist tähelepanu pälvisid need kolm ökotüüpi, mis ei suutnud õitsema minna. Arabidopsise näol on tekemist üheaastase taimeliigiga, mis tähendab seda, et tema esinemine eksisteerimine järgmisel aastal on sõltuv vaid eelmise aasta seemne toodangust, mis tähendab seda, et kui viljumine ebaõnnestub, siis see, selle tulemuseks on nii-öelda selle geneetiline või selle genotüübi välja suremine. Eriti kurioosne on lugu siis, kui isegi mitte ei üritetud õitsema minna. Mis tõttu on need ökotüübid kategoriseeritud suitsiidseteks ning eraldi on võrreldud T-testidega, et kas suitsiidsed ja viljakad ökotüübid oma vegetatiivses kasvus kuidagi erinesid. Siit vasakpoolselt piltide seerialt on näha, et need suitsiidsed ökotüübid kasvatasid normaalselt ja tihedalt lehti, mis tõttu tekis küsimus, et äkki on sellise käitumise taga ja lihtsalt intensiivselt tugev konkureerimine. Ja tõepoolest, suitsiidsed ökotüübid kasvatasid rohkem juuri ja rohkem lehti ühe taime kohta. Ning siis kuus korda rohkem juuri ja peaaegu poole rohkem lehti. Ning suitsiidsetel ökotüüpidel oli ka tunduvalt suurem juurevõsu suhe, mis tähendab, et võrreldes maapealse biomassiga suurem ressursside allokatsioon juurtesse, oli nendel taimedel strateegiline otsus, mitte tingitud näiteks haigusest või mingist muust suutmatusest korralikult kasvada. Ja seega on võimalik, et sellise kasvu ja sellise käitumise taga oli lihtsalt äärmuslik näide ühisvara tragöödiast, kus intensiivne konkureerimine viis selleni, et näiteks võis viia mulla ressursi ammendumiseni, mis tõttu ressurss generatiivsete organite võite tootmiseks ei pruukinud lihtsalt enam jätkuda. Oma tööga näitasin, et ühe liigi siseselt võib käitumine varieeruda palju. Oli piirkondi, mille taimed talusid hästi liigises konkurentsi ja teisalt oli piirkondi, mis ei talunud jälle nii väga palju. Mitmed nendest käitumismustritest siin töös on ka ülekantavad põllukultuuride konteksti. Näiteks peavad põldudel taimed taluma väga suurt liigisest konkurentsi ning suurt kasvutihedust. Teisest küljest ühisvara tragöödia jälle ei ole kasvulik nähtus, kus toodetaks või tarbetult kasvatatakse vegetatiivseid organeid rohkem, kui seda oleks vaja, mis põllumehe seisukohast on lihtsalt ressursside raiskamine, eriti veel, kui see peaks tulema näiteks saagikuse arvelt. Teadmine, et käitumine taimedel on plastiline, see tähendab, et ei ole ühele
liigile fikseeritud mingit kindlat konkreetset juurte ja lehtede kasvatamise viisi, vaid et see on sõltuv keskkonnatingimustest, sealhulgas ka teistest naabritest, avab võimaluse seda rakendada põllumajanduses. Aitäh! Oh, täpselt 0000. Aitäh väga elava ettekande eest. Kas publiku seas on küsimusi? Mind hakkas huvitama see, et kuidas saadakse näiteks Rohenemisaartelt või Kanaarisaartelt seda, ma saan aru, et teie saite seemneid. Ja. Et kuidas seda materjali liigutatakse või kuidas see liigub või kuidas see süsteem käib? No need konkreetsed seemned, mis siit on kasutatud, on tulnud laboritest, et see on pigem on asi selles, et kunagi ammu on need erinevatest kohtadest neid seemneid kogutud ja siis on nähtud, et need kasvavad kuidagi erinevalt ja neid on laborites kasvatatud. Et nüüd on mingisugused suured, kuna Arabidopsis on niivõrd kasutatav taimeteaduses, siis on mingid suured sellised tehased organisatsioonid, kus kasvatataksegi spetsiaalselt neid seemneid ja sealt võib neid lihtsalt tellida. Aga kui päeva jooksul tekib küsimuse antud ettekande kohta, siis päeva lõpus on võimalik posterettekande ajal oma küsimused esitada. Aga praegu suur aitäh teile ja paluks lavale Martin Lintsi.